Elio et l'étoile perdue. Elio le petit renard aimait contempler le ciel nocturne. Chaque soir, il s'asseyait sur la colline au trèfle pour compter les points scintillants qui dansaient au-dessus de sa tête. Pour lui, les étoiles étaient les veilleuses du monde, veillant sur le sommeil de la forêt. Soudain, une traînée de lumière dorée traversa le ciel noir. « Une étoile filante !» s'exclama Elio en battant des mains. Mais, au lieu de disparaître à l'horizon, la lumière descendit de plus en plus bas, avant de tomber dans un grand fracas silencieux au cœur de la forêt des murmures. Elio courut entre les arbres centenaires jusqu'à ce qu'il trouve une petite chose tremblante, coincée dans un buisson de ronces. C'était Liora, une petite étoile tombée du ciel. Elle n'était pas plus grande qu'une pomme, et sa lumière vacillait doucement comme une bougie sous le vent. Liora était triste, et ses pointes étaient un peu ternes. Elle expliqua à Elio qu'elle avait perdu son élan en essayant d'attraper un rêve trop rapide. Sans la magie de l'espace, elle ne pouvait plus s'envoler seule pour retrouver sa place parmi ses sœurs. « Ne t'inquiète pas, Liora, je vais t'aider, » dit Elio avec détermination. Il prit délicatement la petite étoile entre ses pattes et bondit de toutes ses forces vers les nuages. Mais malgré ses sauts impressionnants, le ciel restait désespérément haut et inaccessible. Elio décida de demander conseil à Barnabé, le vieux hibou qui vivait dans le grand chêne. Barnabé ajusta ses lunettes et observa l'étoile. « Pour toucher le ciel, petit renard, il faut monter là où la terre embrasse les nuages, au sommet du mont Cristal, » expliqua-t-il d'une voix grave. Le chemin vers le sommet était long et rocailleux. Pour ne pas fatiguer Liora, Elio l'installa dans un petit panier d'osier qu'il portait sur son dos. À chaque pas difficile, la petite étoile fredonnait une mélodie céleste pour encourager son ami le renard. Arrivé au sommet du mont Cristal, l'air était frais, et les nuages semblaient si proches qu'on aurait pu les toucher. Elio se tint sur la pointe des pattes, tendant Liora vers l'immensité du velours nocturne. « Vas-y, Liora, c'est le moment !» chuchota-t-il. C'est alors que Zéphyr, le vent du nord, se joignit à eux. Dans un souffle puissant et parfumé de pin, il enveloppa Liora dans un tourbillon de magie argentée. La petite étoile sentit l'appel de l'infini et commença à flotter, s'élevant doucement au-dessus des oreilles d'Elio. Liora retrouva enfin sa place dans la constellation du grand rêveur. Elle brilla alors plus fort que jamais. Depuis ce soir-là, chaque fois qu'Elio regarde le ciel depuis sa colline, il voit une étoile qui scintille plus joyeusement que les autres. C'est Liora qui lui envoie un baiser de lumière.